Ripengrang, da·alde FC-na namkalenga. Maina anga da·alde jumang baksa na·simangna on·ate nienga FC-ko. Uni gimin na·simang ra·e nibo special jumang baksa aro target baksa anga na·simangna on·atenga. FC ba bracket ba focus ba kal·aibo. Da·ode second-ona anga on·atna. Skanggipa second-o, first-o, first-ko on·atchenga, 39-ko donbone. 39, 99, 27, 44, 18. Iako first round-o donbo. First round-o ne, first round-o. Dakemina second round-o done kal·na gitade mingbonga guti ong·gen. 12, 83, 33, 88, 38. Dakemina da·alde jumang baksa anga on·chapatenga. Uni gimin na·simang kal·engon an·tangtangni risk-o kal·bo, bang·a bang·gijaba da·alde na·simang kal·ate nibone.